Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq taq, dèni pvlaqcè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø, Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 2 tut 13 ciq kèní 22 ciq vdùng taqkèní íe. Noqngø̀m tø̀ng nø dvshèrò we, wekvt Yuda vsvng rìò shvlē bóy tuq yò ráì nø, Yesu nø Yerusalem svng ngvngá mì. Noqngø̀m tø̀ng nø wáng vdùng taq nungwà vyv̀ng nvng kàø nv̄mke vsvng gø, gv̀msùng chèò rì rung da we svng gø, àngí yv̀ng bǿà. Àngí bv̀nrì mvshøp tiq lùng wàò dá ngí, angmaq shvngbe svng gø, vyv̀ngré rì nvng nungwà rì svng gø, noqngø̀m tø̀ng nø wáng kèní àngí lù ngò nø, gv̀msùng chèò rì, gv̀msùng rì gø upmaò nø, angmaq hapjv̀m rì gø ngva bǿà. Kàø nv̄mke rì svng gø, àngí yarì yayv́ng kèní èlv́ngké bǿnøng, ngà vpè chø̀m nø namaqò wulaq chø̀m wàlv́m mø̀í, a lòe. Wekvt ang coqcv́nrìí, nà chø̀m dvpvt nøt lø̀m lùngí ngà svng èlǿmke lunge wa vrū yà ngà kà svng dvdvm rǿnatnà. Wedø í rvtnø, Yuda vsvng rìí ang svng yadv́ng pv̀n nàí wàlv́m vmíng èvl we, nøngmaqí shálv́m mvshv́rpvrá nàí kapà dètv̄nshà ni má, a lòe. Yesuí angmaq svng, shànshér tø̀ng nø yachø̀m ècvtnøng, vshø̀m ni taq rá ngàí shvrip lú ngòe, a lòe. Wervtnø Yuda vsvng rìí shànshér tø̀ng nø yachø̀m nø 46 nǿng wàò ke wa dv́ng yà ngà, vshø̀m ni cèí nàí kadø wa ledá ngò ni, a lòe. Iwe àngí shø̀ nò we shànshér tø̀ng nø nø ang vdè góng svng tvnushì we íe. Shì yv́ng kèní ang svng dvzun lú ngà mèpvng wa, àngí shø̀ nò we yakà svng ang coqcv́nrìí dvdvm rǿ nò nø, shànshér kàru svng gø Yesuí shø̀n ráà kà svng gø angmaq kv́me wae. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzø̀l lòng nvng pvlàcè ìshøt vtoshì let lúnnøng shvngbe svng oqà.